Alibageriga pastor echukumu ene yao Awanchwa ase Kristo Yesu ndangondole bali mwaikira ase moyo nkwane ngwega biamono tebele ko matenga bano kanye ko ari njire. Haleluya. Iwa bana banyasaye mbaterie na rire mona sinki ekiagero wako kwa makwiri kwa bairu bwango na bonga niti ko matebi nyasaye nyasaye ito atorara mabebe eke mwanso kia bene keru gwa senkeye ekere kira rento basemeria senkeye beta netembera onye moyo mware ngeke na ngamwate bamina lakini asenge njomota yote yande mereliaka awana ba Yesu mo manyete je pastor ndali omo district pastor iwenjo na onkora ndi mumbwa na inche ona irianya kamona karon kulunga omosayo ralire anaenda karo muntu deni siawa ntalinga my brother ralire ochoche korandia kama dai no tale onchika ngo chanali na bona ale kumigere mono eni ndento ko na injengere kiagera matukande na ngatundi korandia nguchanda nali na soka na gende biro binde onyale kogenda. I usually come keronde laiga I should come ndure na wamendo. Dennis is my classmate to so meta como in one class ngo nale como chokoba nili goro yemere menge enanyo ruaka monya bira singincho leo ne report na kola na inde na ruata manga na make district na monyo kake kama ko ndangeri gonde urali nyaru ningo tirimbuka no kuguru chiparo jomna chaveri kitali para abagambia mawatengera bahaja komba kungu mutare wanja kama baherese na para nchi yanga na getai goro upengi wana mwezi mahoro no etanga ine ukona etengera musaja na yangu ruje ngusu koyana kagende ngiri yawa kora yaiga njike bora muruji chipara kitubule tenge nje na amanya kinda maguru na usangana kabwa tende nene nanyisa busiri njike bora lakini haki lato kuana ni manali okobori wa bana bo monena ila leto osemeria ndoke tuli bana ara muswati umwabo umwano yakorera kile ikiri turakore baba utatiga no goitabirana na inde tumanya bwango mono engene ya mambingo chare nero gocha gukora makwiri ko baso biko wese oinere ganyete ekema wada yamina karo kuma yamina moroge engani ngore afunga mitambara nganje master ona kune master lao kule master ona iwa amangana maya yoga seminaya ina ko baima ya Kristo Yesu ama kweli sokora yane iwana wote biga kansala ko baima ya Yesu ama rogitabo atiri bagari okuna ekita wada wamina ole ndesa la tipo ndi wada wamina kana dabira point aida banake ona na wewe obuya bwa Yesu nabona abalentaire anda arusi na bukinyere rumunwa elide kwana ya ya kese ni mwanzo ngeke chinabuki Kristo werore ke wanso motoya boko twabali woro esiro motoya aboko motoya aboko mya nere yesone motoria bokumya nere yesone alanchane kiranya sae motoria nero kogamba koroime motoria bokum motoria bokumya nere yesone motoria nere yesone tu sabe omuya bwa ya tata ya sai isomo neno ito Yesu Kristo otongi we obakwe nanda kwa bonene elo imukiri watokolera somote lakini ale koleta sinkeye abantu bao bakorole Jehova na baada yo murandi we litikoli ayaro bagenda no kwasemeli gweta netembera omo neno ito twanchere kwa baimbe ya Kristo Yesu
nakije mwanseke naletera meso kusoma ole twasabire. Amen. Eki Kristo akorete aliki Nyasaye akorete mwana ye arari asoma salaba anara manana amanenenga nitie abana bamanana torore nikieke Nyasaye akora igagoteba ambomoriki agoteba he offered him as a sacrifice akamorwa uneke mwanso gyokobwatania igekera mwanya bantagwa Biblia yagontebia mwanya bantagatigara atari no gosemeria konde ekiagera konye atabwote kende abana bo monene tubatigarite totarege na gosemeria konde bone kitata akora igatorera mabera obo mwana ye gotokwera asomote erinda toretane ekiagera bile konya biatoirane dambi ilikuwa imetutokwa mbali igonya sae agatorera mabera agatorera mwana wa mamaima erinda keruwe komanyane agatia igoro Biblia goteba ekera arenge igoro akarorana igoro getabu ky'ababerania nigere ibere urukerere rwaye norwa sita igoro bune goteba ntegeronyiwe bwatana na Biblia korade aye monene korade ko bagachi program bono ngati bono watu ala mangana yo wonjo kana aba bere bero chero ano wasta soma bono ebateba ya oye me bere sala namo na bere soma aba Philip soma aba Philip to soma aba Philip bere to soma aba Philip be yangire to ko nge yangire waso aseta ke aba bere ni bere o chero wasta tula wadawa aba Philip bere o chero wasta iwo na wadawa no soma wadawa ego kwana era omuchakano ni gari nye oyo mo nango na Nyasaye oyine ngobono Yesu kara diga yakwera ndi bwangu kara itanjoke oyine ngo yorenge ya Yesu eliki yakaba na tabarete kaba buna Nyasaye nakorengana buna Nyasaye negento yokobwatera eria yakora ki kurende agekora buna tarenge no banane akaimokia ekirenyi kyobosomba akaba ne mubero mwanya bantu elio agachiakorekana karatiga iwa ekinki ekiaga kora twanyara manyanga ejiguya nabo jato goro motori yara muri ko niwa na jadawa igon ki ekiaga nda kora aga nda kora gento wekeya igunga tebya igon wekeya nembu yarari ya igoro abantu mbara bambwatete buyana andara bambwatete buyana owekeya nembu yarari ya igoro yabatabana agekeya iriya yakora kinaende naenda agachikorera obere buna mwanya bantomo nyene agekeya iwa naenda agakora kiminto naenda agekeya iri kinaende akabo muigweli oikolo kwa nakora kwa nigoro asomo salaba igwa bana bamanene gumbatayo morisi nyugo ya aile kereimuka morisi obure ekero Krista ale kana bere buna mwanya bantu akaibo kerigoro ayakora gendo agekeye nanye igwa nanye agachikorera mabere buna mwanya bantu akaimuke kene yagende kyosamba ne yanda kubuli omosomba nabwateri ngana asomana nawe nabwateri ngana yokobuli yabana abekeya wika agakwa nakora kwa igora segendo asoma salama mbara biyaba kuliya erinda bakwe mbara bi nintwe abana kona twasire ngotebe ngotwara garere twara kwa osemari koyo kwale koma ekiara kona twakore bebe gotwara garere twara osira na kale lakini obonge bwa tata Nyasaye ito obonge bwa mabere akerwa akarwa mwana wa mamaima erinde atobogorie abale kona twasire ato
mangana yangu ibungiri yata kini nyaba na inaweza maya bakuru kia sawa haki ayeke wika wasoma ni hawa soma ya devanaki elio asayo nyasaye agakora gendo kieke mono akamoa elieta libuete abantu barenga iwa igelieteli amaete huyo mintu ndiwetelera ya kansala ndiwetelera mamusie ndiwetelera yo mochumbe ndiwetelera president eliana banarende lietalinde tiriyo iwanga terie eliete muete ndiwetelera eliete katabana no nyomire iwa eliete muete ndiwetelera elieta yokona gwetiga tigeria ngaraye wachini iwa elieta muete lakini elieta toisa ni kuimukirira igoro abana bamonene totebe ogwenere ekiagere yatokorere no gatoba mabwarire wakaraka mase Kristo Yesu ingana mangana yabaseme aya nara mangana angaba haja baimoka babuga tamato toka mangana to ika moino arime kubo bago toboli ndikiabo uro minto tobatabine ke ngwanso haleluya ana igwa totengera kene ekiagera nakitua nyole ekiagera moruete ararima arasosa cheno aratonarore toreka ekwanso kelia toeta bana manana nkemueta makwere ona makwere dalila nyanjodeni siminto notana watana makwere mwalire iwango tebie oba semeli koro imase Kristo Yesu ngara magano kango kote ngara magano ga waseme kende nkeyo ora kwana somo di mobo ya gotera akomorone ke wanso etal kero bene komi na mbele ngubuna gotera bene komi na mbele bene komi na mbele lakini ile gotera Waebrania 10:12 maandiko yanasema Waebrania 10:12 gotera kwana korenda kero Kristo arwete ekemwanse ekemo Kristo sebibe ekara Kristo arwete ekemwanso bibere ekemo birenga yoka uradia birenga arwete ekemo asegendoka urasoma asebibe elikibona kerabe goikakare na igo kerabe goikalirire igwa bana mbatebi abantu bo mucyoyo mbongo onyabwanga mugima abantu banyabwanga bagima igumba tebi gendokira igamba tebi onye monyu weta na muri karasta igumba tebi muntu taba ngaina ngamakoleke ngwanzo kende igura bibilia bateba nabona mwakule mono ganda raba yaresa lakini bayigwete abikunyalika bayigwete igumba tebi muntu taba ngaina ngamwakule mono ngabantu baino bakule nyerinde botaka kunwe bingwanso eke ngwanso kiarwetwe kerie kemo ngekolele kiminto yaisaine kerie kemo kiarwetwe the only sacrifice akulera sombo salama bawatema it is done it is finished na kikeli kiarwetwe kere birenga ekemo nyanchoka no iwetwe birenga biarwetwe ekemo ebyoko ngani ngabona kara chenchichianga ngabona kara kobania bile byo bakora ekere yesa arwete ekemo yakolele ndo sani haleluya kelie kemo ywanso kelie kemo nakiye isaine nakiye wakiara turogo toleka nakiye bwato bogima kele kele bwato bogima otatige kemwanso yogo toleka haleluya amen bagenda bachira ngini bagenda ko kwani family bagenda bayikaranse kolo kwani kogenda nuko basto tangaza bono yuwantegerera nyuwe ige soma bono bunego teba komine bera bateba abagani barayikaransa narulo gochika na barayikaransa bono tali family go kwaniwa banche bayikaransa sa mabera nyasaye elinde turara igwo kurandia gotali buyango kwani bono igwa Iwanye mwamanya soma rende soma kera Kristo arwete ke mwanza kama gyoka sebibe ningoruwete ke mwanza sebibe orioyo yes akarweke mwanzo asebibe eri kibono kera arweka kare wikalirieri kare na kare igwa ni weka wansa mara baba boko ni kwa nyasa igwa bonongo tebi tirango tebi bono ngayai karanse te bono
asokorio kwango kwa Nyasaye tata no akimogete Mungu ataibono ajabu ni kwamba igari na intwe igoro haleluya wale usibuata tata kama tabi moyo tezana na kama swara na mukwere iwango tebi yango tebi bono no ina ya sege mukio bonene norunda batuko ya bataba ngomane muabere igara na mukwere haleluya igwa Iko tinggal iwan mau disinyarin. Ono ya beire bobe. Iko tie yo ya. Ntakana. Lora kamu dek. Lora. Korende kero kini sarwe. Ono korwa kana tika. Yoka ase di dia itu. Kura tika. Ono korwa mokani ngangko kora terale bekon. Mokani ngane ronyo. Ai kara sera ai mono bako. Aku tije. Ono trai gue kewan. Kuntakara ya nyugwe. Soma mana? Soma. Korende kero kini sarwe te ke waso. Igo kwanya tuasiri be. Kama yoka ase di dia. Jengkaya sama kamu ke jengkaya gente. Kuntakara. Kwanya tuakonya ngento kie. Kwanya tuasiri be. Ekile ko kwa toka yana toya. Aye. Ayo wate kini ko wa bandu. Bichale mungoten. Kwanya tuasiri be. Kwanya tuakonya ngento kie. Ono igwa. Korende bono. Soma bono. Korende bono. Korende bono. Korende. Kero kini sarwe te ke waso kama yoka ase di dia. Akaruweka mwanse kemo ase bibe. Kirabe boy kakana kare. Kirabe boy kakana kare. Niga kansa manya baba woko Ai karansete asokorio okabako korio kwango moriskeva. Kwa Nyasaye igano ole kostoyo. Nonde ekera kwete ngaitwarenge. Meyaye ekera ko kwago tinde ko ngaitore. Ekera ko boku ko ngaitore. Gago soy goro ngaitore. Gago tirao ko bosibu tata ngaitore. Aye. Yenton aye. Amura. Yenton ke sayoni. Haleluya. Gambate bien ken. Nchego yentonya genete. Neke ngwasa kerian tunetie agatonchoralimo. Na indaga kerusie kegima. Agatoera ligios. Para gimbara manyeke. Koko banyoro bangera mai. Dan kajian ini magu mau kono rende tere. Mungo tebi integere nyuwe. Soma rende wakulete. Bochi siapa ba? Jangan aku teba iga. Elio kanyete boy kaba bisa bae. Elio. Aganyete boy kaba bisa bae. Babe kwe yamba gora. Babe kwe isa yango. Yamba gora. Iga bisa bae ko ngai babe kire. Iga agara ngai babe kire. Babe ngai babe kire. Olio pero to mosata ngai babe kire. Waligo lelingana Yesu eroja Anjali manasi Yesu eromotoya Yelinganele Esena Yane Nanja Ande onsi Yesu eromotoya Abanya vive manya Yesu eromotoya Panjane yeteha Wayangkara Terano Nahemera Yesu eromotoya
ngainua ngamokole ke ngwanso nkeyo kungo tebe ne ke mogia kole tue nainda kabua kaenda goro tolo salio komen so kwa kila kinegene na baikara ko komiti tiabo kungo tebe baikara ko komiti tiabo to bago e kana bago kana mo haleluya e mana aye ayo turamanya wale koide ba ndakuyate ba urakenga na indelisi ye kana kura barani kene kya 13 eliho banyete go ikaba bisabaye bano babe kunsenya maguraye ikibono kebe na kiase okoruwa okomo baikirani asa matuka onsi bano abo bateniru asa matuka onsi abo bateniru bano na kyo monene na kyo moiko mochenu nora otebere iri kirori na giri otebere iri kirori makomoke ganzo itenchoke elilo kanyeke oigungaki kane kamo makomoke kane kamo kaka na kuile kerundo ngoro na inda makonye urwani mitoro la ngonkonye urwani wono kala konye soma kuolioro soma ngora kuoro na ro atokonya soma kuolioro ora atokonya soma some ke tabu ngoro ngaki okomanoka yendo komanoka isano nemo nonta ke tobere kuile to gire goteba komanoka soma mono Revelation chapter 5:6 una marikago teba una kuerwa okumanuka isano ekebungo isano nemo elio nkarore mano y'eng'ondi oteneine gati y'ekerugo ky'obonene n'eking'iti kiria inye kire moyo aigure mbwango gote no nekera akinyira ano mangana kare elio nkara orori imano y'eng'ondi okora kagendo kete oteneine ore nakiwatera ase gatira ky'ekerugo ky'obonene yekerugo gyagendo kete yobane elia gakora kibono ore n'eking'iti kiri inye kire moyo ore n'eking'iti kirine kire moyo watera na gatigati y'abagaka gatigati y'abaga nere ororekanete buna oyonyenyetwe nere ororekanete unoyonyenyetwe elio igarieni niga arenge neki ngunchara isano na ibere muratiga indi yanyenyetwe iganyenyetukere ebisemera byekuboroso etabu kyabaebeso emo orocherere waye noruwakane goikasita jakera isatu soma abaebeso abaefeso abaebeso igwa kebwatare nekyo muna gegocha bono igwa egene ro igwa karai ugo mwaka musekara igweke gyokotie ogenda mu igwege ntege muna gegocha egende kena kiga tubisaine mwari kuimba katata eresi ebo magana mbogo na watana kwa mwana mwana aruma mwari kumelenge abaefeso mo isato goikasana nema egoteba igasoma soma egoteba abaefeso yemo ekibungo isato goika isano nemo igegokwana iga igegoteba nyasaye nyasaye isomo neno ito yesu kristo atogigwi akolegendo ke chukari egoteba gabo amina egoteba gabo amina egotebi amen soma rende ero yotoseneti ase kristo ase Kristo nogoseseni gugwosi kwomoika asa aria iguru okay okay bonga nanga once nabata bile once once gungoboli bono gotigo goseni guokoroche beting'iti gatuga begeta nyomba oroche mansa mugo begeta nyomba oroche nogoseni guoko ngikerekane mansa mugo sene tikipi ensango chere keroboro gibogosoma igungotebi gangotebiga esabato nasambe toboro giobonene sana nanya gokwana gento ugo baba ugo kwane gento ndotena maisana nasambe toboro gia sabato totagete gotebangai abonta que tengo tebiga omomuro omongwano ruo oborogi obuo noborori igantebinga bintebi mboko yetikende gyonsi igarora bitigoke bigende
naende akabirata nka pasta bono bisabe nako bisamba kabisamba umuriro kalete petroli nkabisamba asenge ncho atebanga kende nkiri yaro chekere kienge ncho utatige manu yengoni nanda gateba iga igwa uko banyoro bantebeli barabiaba barabakunda botuko obantebeli iga tekabone manu yengoni baga takola gen Masa tu buat apa? Soalnya ini pakai apa? Start wasita. Kwenye na ikirekia yakane Soma. Jadi kibon. Buna atochorete asereri tangani ense tarabe koboroso Jadi kibon. elinde tababa chenu Abachenu. totali na komocha asobusibwaye Nona kwa kwenda. Kono bata kwa. Aso wasifanya saa ya mungoteli. Lili yako yateke mwanzo. Yo yakali na kalekia manu yengondi mungoteli. Tokwati komocha mungoteli. Bano maro yo tokona kwa taba soma ibo somo jago somo sainyo bago somo so. Mungoteli. Tata buati mungoteli. Tata buati ngentoki. Tabuati komocha mungoteli. Ntago chakoboli kwa. Na ngato ko ito bana neke mwanzo ke manu yengondi. Ajago chakoboli. Ikina kile kero. Bona yo kona goete nsere. Pakete ngana ya kuachire baba. Kona goepita para goeta. Manyange kina no bwate bosi. Aba kungu no abale anyu amire akoro kumokanya lewe. Dekritana kwanchirana. Omochani omoroke ngana kiomongina. Ai. Omochani omoroke ngana kiomongina. Komori ngomongina onyoko. Ya chuma ila daga tomoroke. Nakibone beste. Nakibone mansie. Wino yo tara manyange ke mwanzo ya kode gendo. Kiarurwe. Rocheru wa gatano. Atia wateba. asogwanchani bwaye nyasaye Asobwanchani bwa yengo. Atotolete kurwa kale. Erinde torokwe koba abana bango. Wanyasaye. Eri kibono. Asenjera ya Yesu Kristo. Kolengana nokogania bugwanja kwaye Kolengana nokogani kwango. Ngokolo kwa mwana Nyasaye asenge ngwanja kwao. Ngokolo kwa mwana Nyasaye asenge kolengana ya ndokie. Ngwanja kwango. Ro chibono ngecha ngoko ngagera tarataba. Bona kama tulikuwa walevi kuliko wewe. Tulikuwa wachawi kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulikuwa maraya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Anabadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Anaokoa Yesu. Yesu ni Bwana. Gambate ya wana monene. Abantu mbali barenga barabikobwa. Abantu mbali bakumete. Aye. Genitori. Ndinago da genitori. Abaise kimba lengo ya bostera. Aye. Stera mama ngwajete. Ayembo nore. Karaba baba. Isa to ko yo baba. Kinago tem. Gente que quiere go coña. Yo solo go coña sobo como. ¿No te guanen? ¿Muero go coña? Ini apa ya? Ada muas ada masker. Oh, dengan ngoncor loh. Ini lagi
Ni wangapi ambao hawaelewi hii lugha yetu? Tafadhali naona mnisalimie. Nimejulishwa kwamba kuna wenzetu ambao hawaelewi Kikusi. Kidogo tu tutawabadilisha kidogo, lakini mengine tutayaweka sana katika lugha ya Kikamba. Biblia inasema, twende mbele. Maandiko yanasema, ekebungo kya gatano limo ky'omwelyo mstari wa 6 wa mwisho anasema, erinda obonene bw'obuya bwaye botoki ili ukubwa wake wa neema zake weze kuinuliwa, obo atoire bunekebwa ametupatia kama kibali kwa mpendo wake. Kile ambacho Kristo ametutendea msalabani ni jambo ambalo limekuwa kuu kuliko kitu chochote kile ambacho utakacho kujiinulia ama utakacho kujisifu nacho katika maisha haya. Kwenye sawa itigi ya toire nene igo karate anda kobol. Wacha nikuulize. Maitaka swali ke montavi kuana. Ikeni komeka mwenye buno mwenye wawa. Leo sikiza anavyosema. Igwa anda hoteli yae. Ilora repeat ende karasi mlimo. Sikiza anasema Elio soma Egiasita erinde obonene bw'obuya bwaye botogibwe ebona oba atoire bunekebwa ase omwanchu oye oroche igomba togibwe kobwa omosacha kora gwetogani mbotogibwe kobwa omwana ogona gwetogani ngana arikie mbotogibwe kobwa omwana ogoteba ngakatari ari ngatagokonya eyo obuya bwa Nyasaye, neema ya Mungu ni kuu kuliko vyote ambavyo unaweza kujisifu navyo, kwa sababu ametuokoa, ametupatia neema kama kibali, ametupatia ukombozi wakati tulikuwa tunaangamia, wakati dunia haikuwa na tumaini, akatupa tumaini ndani ya mwanawe. Haleluya! Akatupatia tumaini ndani ya mwanawe. Igo imeyo mwana no gosemeri kole igo nde bwensiora osemereti omwana iwa yonda wepigeria oja wepigeria omoisio nata moisio ngani moskari muliska ogono weta omoisio no moskari are ikinde gendosa ewa kuna wepigeria tato no joni ngaki nganga gwasomiro mwana ikire university ekitari gendo egente kanene kiri ngaki tumekombolewa kwa neema, tumepewa kama kibali na tumekubalika zote kuingia katika makao mapya yajayo. Dende mwake wa ngamada amina. Obimobuya. Obuya bokale seito byosi obuya bokale seito na byosi. Ngwate ari gukora gwako igwa. Oso ikara stabo so omorisi. Unataka kuchokora. Kitabu kia Yohana 10 mstari wa 11 Biblia inasema Yohana 10 mstari wa 11 Biblia inasema Yohana 10 mstari wa 11 maandiko yanasema hivi katika lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kimombo ama lugha ya Kiingereza utakayoipata. Yohana 10:11 Biblia inasema Yohana 10 kebungo 11 igagoteba injeni ncho mulisi omuya iwa abalisi naba mwate babedini abalisi abedini aba nabo mwate abalisi n'abalisi aba moroche gae bakolishonga omulisi n'orolio nche omulisi olengaki agateba mimi mchungaji mwema alafu omulisi omuya niga kuruwa obugima bwaye asenge icho eking'ondi omulisi omuya noyokorora ekyokwegocha atamati eking'ondi omulisi omuya noyokora obugima bwaye asenge
ching'ondi. Moyo wetu bagmabwa ya singe nje ching'ondi. Yesu. Kungwaneni. Anda baboni. Aba kungwanya korako maida kanonyo mi. Ole suba kanonyo mi karakwa. Inje nincho omulisi omuya. Omulisi omuya niga akora obugima bwaye asinga enju ching'ondi. Abasacha mbalega abahaja ngwani or men we batu ni please if you are sure that you are a man we batu kuna mwanaume atakayekubali kutoa maisha yake kwa sababu ya mke wake mukusake nara oranje kuri umwe asinga njamukaye neba niche munandeiga ori una mukao ori ngokweli bari ale enkwara sanga kila mtu na msalaba wake kila mtu na msalaba wake. Manake Yesu akaja, yeye ndiye aliyebeba msalaba wa kila mtu. Ndio maana anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema ambaye anayetoa maisha yake kwa sababu ya nini? Ya kondoo. Kwa ajili ya kondoo zake. Sasa yeye akatoa maisha yake, hakuna kitu ulicholipa hata shilingi. Hakuna chochote. Mungu ataimona. Kitaka naweka mwanseke, ekijana na kikwa wewe, etangate nobo gima. Tangate bwa tiobo gima. Abakungu bana abakwenga. Digamba agotoka nse itogo, agotoka mojoro. Ayekana kwenga lichara lilia. Baigule. Bacha batia waragendo. Naende abakungu bamumayete Yesu asekeka weto bagumabwae bali bakungu bamana Ismaili abahata babana. Ngo bagotoka Mungu ati. Kana go Ismaili ali bakiriria. Yarato Mungwai Mochorwa Abantu bakalibe njo uralia bakuna kusimalia bahata babande hakuna kutabango yonde yani gakiaro yani ninapokuona yani unanimada Tukubali kama Wakisii, tukubali kama
kila lugha na jamaa tukubali kwamba mkombozi alivia sisi, tungeamua kumfuata, iwe baridi, iwe ni wakati gani, iwe ni majira gani, tungemfuata nyuma katika njia ya kipekee ili turidhi ufalme ufanyao nini? Ujao. Wewe soma aiwaje kama hivi. Kumuja. Uko na rangi ile kusema mbwato. Soma kibuga 15. 15. Bora na ikere ina unaingoja kubanyoroka de. Hata yonda abanyoro. Uko bakori ile kusema soma. Eba tebaiga. Ije 15. Ya tebaiga. Una tata amanyete nche. Una tata amanyete nche. Na nche nimo manyete tata. Nche nimo manyeto. Uyo okwana manganayo. Yes, beri kibona. Na obo gimabuane. Lobo gimabuane. Na burura singe jeji mondi. Mangana ya isa ime. Abasaka wale abakumbar ko kimchuri, bakuba abasaka bayi ya. Toka na haleluya. Loro polisi bayi. Una tata manyete nche. Una tata kola teke. Amo manyete. Odio ko gumo. Yes, beri kibona. Na nche nimo manyete tata. Na obo gimabuane na burure asenge jeji mondi. Obo gimabuango. Waye okwende ndo. Asenge ndo ya. Mengundiere die. Le tanta ide. Mengongo. Kilo. Beri kimana? Beri. Oteba? Naende chingondi chinde mbwate. Karatiga, ikiya jira hao. Bono. John 13 verse 37. Okole John 3:16 igeze kana sieke. Program ya yeye na ndoto yake. 13 verse 37. The Bible says so. Ona gani wale watu wako na wao ile toka ene. 13:37. Ile kile watu wako ile ndio kwa baba andini. Na wewe mechi. Ana uko wewe kana wewe mechi ngano. Ngani kuso. Yuwa unaote basoma. Yote ba. Yohana 13 kibunga 32 Yateba. Petero akamotelia. Petero akamukwanira akamotelemsia. Omonene. Na sekinta nyare kugutunya na bona. Yuwa unaote ba. Na siki ata nyare kumutunya na nini? Bona. Niki bona. Ni ndio bogimabwane asenge nje yao. Ningo yuwa kuna kamote. Daru bogimabwane asenge nje yao. Ya kena mangana yote. Iloro mulisikia kai iloro mangana. Petero akamotelia. Mwana mangana. Ngagotelia. Ngabo bogimabwa ya asenge nje yango. Yango. Omonene na sekinta nyare kugutunya na bona. Mwanya bantu bara kuliereira ngotem mwanya bantu yuwa matem mwanya bantu bara kuliereira yobolimo Petero yo kuliereira yobolimo Petero agoteba nganonde naye paka gendo kieke ogokwa amaina akabanera mogora borie kera Petero akobolunga no mware gena Yesu na chakara Ya gaje mokongachi. tonde eterera tonkonerwa iwa Yesu akamotabinga to kunyara kurubo gimabwa asengendo yangu yane oyo oranyara kurubo gimabwa ye asengendo itoringo yes iwa ganga ten nangena abo ikaanza na wao kwa gamba yo masato kwa bateri kuna wale ubole lazima watarudi na watamwambia na watamchukua otake kwa na lichara aya kana kwa na weka na sakwale kama ngane vuvute wate bana mosato one ngio mosato one nyoko mosato aye bora utimari Tajit. Yesu akamoiraneria ine obogima bwao noborwe asenge njo yane obogima bwao noborwe asenge njo yane ekene na gotebi
etuoni teko bawika gwankani gara gatatu Yes, I don't know my side. I'm going to get it. Better after you know, I ain't going to get it. Marakai and Gakwamo can years. I sent by Aoyo. About the Korean and the woman, and to run it. But I tell you, where I'm to write anyone. That can be Yao. What a cat. Now you're going to one about 9 of us. If I smart. Kaya want to let you. Karatara. Quando vai com o mago coro? Susani karatara mago. Susani karatara. Adi, ikaw si mana ko ni mo kaya tang karatara. Ay karatara. Bukul na kima. Yo ana isa to iko mina isa na mo. Togende. Nakinga saya chetese. Oi papa mo mano ya mama ima. Inde mo tonde mo sobele ni. Sasa. Anya robot mabari dia ni. Ono mwele no mwana. Bare no bege no mwana. Bare. Anda bare no mwele no mwana. Wangapi mmemwamini mwana? Wangapi mmemwamini mwana? Wangapi wamemwamini mwana? Niona kwa mikono. Wangapi wamemwamini mwana? Mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yetu, aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu. Wangapi ni wana wakiinua mikono yao juu? Kwa uwezo wa Mungu. Haleluya. Tunamsema kana Yesu, haleluya. Anastahili Bwana wa mabwana kuabudiwa. Ya saba seseni ase Kristo Yesu mabali. Amen. Moko genda muri bike na ndio mwana yibole muri no bolimo muri bike onye chinga kichire. Ebe bibi komenta kama ro ya komenta ka. Meri tukeri ba ko ni ngani yesa ibole tuwe. Obo limo. Ebi imbi birinde ebi ro te Bible study. Kama ko tabia kana. Onya matuko kale sia komenta ka. Onya matuko kale ama ro ira komenta ka so ko bwense 25 December. Molibike mumanyanga ki nona bo kolia kali yesa ko tegendo. Egento mura manye kero kyonko batebya Yesu na ibole tu patroni 2050 ya sawa itabalende abaseni kegima mogenda no molembo Kristo. Haleluya. Amen. Tiganda ara kore kirina ten mungkore ora tiga kenda te nda kora kirina ten mungkore mumanya boca ko nyuga Tengene remba sabiri. Naomba sasa nashukuru. Hebu natuombe. Uliye wa mbinguni na kushukuru, asante kwa wakati huu umetuwezesha kufika. Jina lako litukuzwe, lipewe sifa. Saa ile ambayo tulikuwa tunangojea ndio hii tumehubiri, na wakati tutakapoenda kutoa kwa sababu ya familia hii, jina lako litukuzwe. Kila mmoja atoe kulingana na vile ambavyo umebariki siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.